Hello, vawleicung khuazaram kip in CCN channel a zohtu nan zate in nan dam hna maw? CCN in nan kut kan in tlaih hna. Atu zong niang zarhhnihnak thawngpang kan rak thanh ṭhannak caan si lai. Aizawl ah Mizo pahnih nih Chin nutung an tlaihhrem. Mizoram, Aizawl khualeng Cawlhmun sang ah Mizo mino pahnih nih a pasal kum 60 le kum li hmai ah Chin nutung Pi Kap Hlei Zing kum 30 le kum sarih an tlaihhrem. July thla dih zarh ah a si. Khonung Thung News nih a ṭial. Zar Zo Lian ah kum 20 C. Laltanpuia fapa le PC Lalhruaitluanga kum 19 nih Aizawl khualeng dum ah dumcong Chin nuva an luhhnawh hna i fung in a pasal le Pi Kap Hlei Zing an tuk hna hnu ah a pasal cu hri in an hren i a nupi an tlaihhrem tiah Chin nubu hotu Pi Sangpui nih a chim. Thawng kan theih bak in kan va kal colh. Khualeng dum chungah cun sikaw an sualpi lio hi midang nih theih colh awk a ṭha lo. An nuva in an hmaifang le an hmur a rak phing. An dirhmun a himbawm hrimhrim lo tiah Pi Sangpui nih a chim. Misual pa pahnih cu sang palik nih an tlaih colh hna i phung dantatnak lam an on colh. Hi misual pahnih nih hin Zurang le Alprazolam risi an din hnu ah cu sualnak cu an va tuah. Hi misual pahnih nih hin Pi Kap Hlei Zing sin in hramhram in RS 640 an chuh fawn tiah Pi Sangpui nih a ti. Misual Zar Zo Liana le PC Lalhruai Tluanga cu dantat ding an si i atu thla chungah hin biaceih zung nih bia an ceih hna lai. Pi Kap Hlei Zing te nuva hi Aizawl khualeng ah dum zohkhenh in kum thum hrawng an um cang. Dum ahcun tisik an hnah cing in nun pum cawmnak a zalmi an si. Misual kut an ton hnu in Aizawl khuachung an sahlawh sinah an vai dor ta chung. Mizoram ah Chin nu nih rian an tlaihmi hi mi sinum rian, nifa kawlcop eicop rian le rianhrang lawng an si i an nun himbawmnak an ngei hrimhrim lo tiah Pi Sangpui nih a ti tiah GCN cherhchan in theih a si. Thantlang peng Rapel khuanu a pasal nih an khua taw Ṭio nel ah a thah. A ruak zohchia in a tuah. August nili zan ah Thantlang peng Zahnak tlang Ralpel khuami Pi Tin Tlem kum 36 cu an khua taw Ṭio tiva Lungmot nel ah an pa Pu Lawm Zual kum 48 nih a thah tiah Global Chin News nih a ṭial. Global Chin News nih a ṭial ning ahcun Pu Lawm Zual nih an nu Pi Tin Tlem hi fakpi in a velh hnu ah ti ah a hnim i a thah. A thah lio ah a pawngah namte le meithal aa hunh hna. Mizoram in a tlungmi Than Khum kum 15 le Rorel kum 11 nih an hmuh. A hmutu unau pahnih cu mithi nu i a chungkhat an si tiah Stolin Tha Cung Lian, Saikah khuami nih Facebook ah a ṭialmi cherhchan in a ṭial. Lawmzual nih cu hna unau cu a tlaih hna i a upa deuh Than Khum kha Lungler lei tlun a fial i ngakchia deuh pa roreltu he ruak a hngahter. Than Khum nih Lungler khuami a chimh hmasa hna. Lungler khuami nih Rapel khuami phung in an chawnh hna. Than Khum cu motorcycle in Rapel khua ah a kal i zinglei pathum ah a phan. Khuami nih thawnghlat dingin khuami pathum an thlah hna i Lawmzual nih heh tiah a rak cerhlo hna. Meithal hoi a puahhnawh hna i a rak kirtak hna. Zing suimilam 7 hrawng ah khuapi in ruak la dingin an kal tikah lampi ah Lawmzual le ruak hngak a fialmi rorel he an i tong. Lawmzual nih kal a sianh hna lo. Minung pahra lawng kal a sianh hna. Lawmzual cu a naupa nih tlaih a zalh lio ah Lawmzual nih nam in a sawh i Pastor Chan Kim nih a phenhpiak manh. Pastor cu nam in a sawh ve i aa phen manh. Cu hnu ah Thantlang palek an chawnh hna. Khuami le Dawn khuami an sawm hna i an va tlaih hna. Palek an phanh in Pu Lawm Zual cu an tlaih i a thahnak hmun cio ah a thah ning kong hlat ah an kalpi. Mithi ruak cu zoh ngam loin a um. A hmai fak ngai in a rawk. A phei in thi a chuak. A hnakruh a duk dih. A hnuk le a chiaṭha an duk dih tiah Rev. Hram Cung Fungkah nih Hakha Post ah a chim. A ruak cu Thantlang sibawi sinah an rak ratpi i an zoh. Lawmzual hi zu a zuar tawnmi a si. Cu hlan zongah a nupi hi a rak vel lengmangmi a si. Kan hnu thlathum hrawng ah khan fakpi in a rak velh i zarhhnih chung ti le rawl ṭha tein ei kho loin a um cang ti a si. A thahnak a ruang hi fiang tein hngalh a si rih lo. Iran vanlawng a tla i 48 an thi. Vanlawng khualtlawng le a chungum rian ngeitu an dihlak 48 a phurmi Iran ramta Sepahan Air Iran 140 vanlawng cu Iran ram Mehrabad vanlawng lawngtual in August thla ni 10 zarhpini zing in aa thawh i an ram chung chaklei Thebes Thessaron ah a tla. Hi vanlawng a tlak ruangah a chungum an dihlak 48 an nunnak a liam tiah Bangkok Post cherhchan in thawng kan theih. Anmah ramchung thawngzamtu IRNA nih cun meikang hma he a nungmi pathum hna cu sizung ah an chiah hna a ti ve. A tlaknak a ruang bik cu seh thilri a ṭhat lo ruangah a tlak hi a si. Iran ram cu chawleh chawhrawlnak lampi a tongmi ram a si i vanlawng lei he aa pehtlaimi thil hna zuarh a si lo caah an hmanmi hi phungning loin cawkmi an si. Mehrabad vanlawng tual cu Iran khualipi Tehran khua in nitlak lei ah a ummi a si i a tam u cu ramchung vanlawng ṭumkainak deuh ah hmanmi si. Hi vial hi tuzarh CCN in kan rak thlah khawhmi a si. Atu tiangah CCN tha rak petu nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.